tujari ko batoge kora senchire bwenerete mwanchu murigiri aiganto koreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu murigiri tujari ko batogo korareria okorari kwanya gusira senchire bwenerete Ensoko TV oboroso bw'omugusi Omukubyo neritwo abagenwa abange kurwa chikansa bakomerana na komotogia omonene wetera amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tochikomerana keraritwo rya Jumapili jakera chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyari komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba yabanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika irigo kwanero kwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ri aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Ensoko mrna nabali bechinguru erikwe manyabona wataka kuchitananye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondegi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Tomo chako tengere merobereito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Uya kegemo mwancho murigari bwa Ensoko TV asoko igoro murango na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono Buya kegimana inde aso twanzira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie Ensoko bwa kiro mwancho murigari nche Innocent Onyango Diana Ndemo togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiamagye odiamuge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiamagye tamanyika ntigo sekerese serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwe Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Karibu sana mwanchumo rigereria ase ensembeiga yenkwana hito ya beno botukobwara rona twachika gukorira eira ntore negesio botukobwara chinga kichinda nande ko mutwaro mugenito ase studio Mheshimiwa Steven Arika oyoro mu MCA we ward yebeno nige gutoka sensemo yebunge ya Nyaribari chache ase county ya Kisii torache ko murekera manga yo arengeto bara boge siasa abaiga magendro nane munaria enekiwe ase gwikira chinga kichiga ase ward ya ibena ase ntunde ende nganchire bono mweri bagago sogeria ndonsi asoro mugusino mwanchu tutaraso ase nkwana yaito obotukobwara. Karibu sana mheshimiwa. Biyamano. Matukara chire naboko mwankwani mwanchu murigereria. Mwanchu ndigereti wansa chitachiri cyane cyebeno na Nyaribari
usiyonsi Kenya ngima na isko ya Kenya wale Kenya ngote were bya na wale chinze chama iko ngote nga bwakire bya ngotanga mbia mono asio kuangaliga ni gocha Soko TV. Karibu sana mheshimiwa, tutaraso ase enkwana heito ya bena rigatia baraia bange nkore nginoro ya mobo babire bagutuma engora hase amaiso ya bananchi na boiga sense mu yabobisi gwetera sesi mina bigutarira moseneta hogo gwe county ya Kisio yo hobwato bobe gwikira boniga na banda ke oranyore turanyore baga bose kwanyorere na bugutuma engora yago na boigotuma nyinga kimero beria gendrete koira libageriga tebi moseneta ito Onyonka kumutenga pole asogusiria mamu mino mama kugera njira mwanjete ekutana bataba njino yo Teresia ono rende Teresia okreso batangoralire iko tiga atoralire biya nandi twigene tenga kogoli wankoro wakabere kero moni yesagoche gotogote bimo senator ito Nyonka no tramunae chinga kichobokong especially chobokong to ta mara ikatiga che aitana na se familia ino ni no maene nga kusiaga ndalero nande koraro na emeroberio ana bancho gutira egere okwani gukora batare 15 ari gusi komenta nai nande ngire ngore ndase lishapikire tori nene kurunyamira lichoni mayaka nero obogotonyora mashapiki yonsi siagusingima kenyingima narongo batebinga pole komenta naine family chinyinge chisireire abanchu babo ase wodi ebeno na nyari ba chache na Kenya yonsi mchumura na gusiyonsi ngima wasikuotenga pole gene kiotra kole kiagero mania sai na lengo kirebionsi yokolekana ngora ya bene karibu bono tusange enkwane ityo kumurikira siasa na magendro kurinde turachaka na magendro tumanyanga ki orongorwa gusiro gendrete muraibwense bwangu gana enekia etaro ase chinsemo au ebunge yago ya Nyaribari chache na bamenyi bago baibeno no barase bunge yo amagendro ngaki gendro ta sensemo yo no muraibwense kerawe torro na tigete kenda sengencho kemti sinero kwa rwandirire sana mheshimiwa janda negatia magendrande nseme Eya mane bwensinacha natara naruchira wanontukanyete chire chichikirane ekogera nateba gatawa ngo ebintu ngo chakabire ase kemti sero kwa boria ero twagambite no mheshimiwa Zairi jana yairire ngakienene kemti sigotaera mechando ya chiteko bamaiga contractor nere yaringe side agacha nera akagende kina kotini mheshimiwa Zairi janda ne committee yae bamukwanirete ona rusi kina kotini babegete budget ya 20 million contractor batangasire tender contractor ko ba awarded mutinyo gatano kuchakire iyo ero na binga bono ngo erere nabongo kwana no bole mukurwa Soko TV kulingana na twagamba no mheshimiwa Zairi janda antebingo cha kumutinyo gatano ngo erere atete koranga ninyalikane kwiko mutinyo kyanda itoka bana basoire osomiwa igo na watote banga is almost 70 to 80%. Naso okukwandra magendro yewodi ebino nimete ebunge bose serikali ya Roi county ni getigo wikeni budget ya yo mwerio ayono mu MCA bose no buna MCA kurase county ya Kisii nararia ya mwarigiri gwikirania ariko nyatarera nararia ya mwereri baka ria bosio na rumo governor asense mu wodi ya goga kubwatoka chibasa likagotebanga nkuye bachaiga lakini rende emirobiro makegendrete yokonyara magendo kwa serikali county. I think even 99 moigwa tarigatewa ne bacha igiaragatewa gonda makolimi tara konyora amakoli rindi gutino tokugwe mechando y'abantu ngaki twamanyanga nikitakiri kegera saba menyi bebeno aba bari kitachiri cyane
maite budget gekogenda ne kuringana ne constitution ya Kenya tugutwara gintu kunga public participation abantu bekenyo bagwikaransa barunga priorities batagite kirakorwa litanga nararia baganiti ara nari batagite ker kwanyara osine chipara babeka 1 2 3 osine discours 1 2 3 kogendera kegera pacheti triguisana muraros chipara chonsi osmuraros ye discours chonsi osine gitali igo ebintu bikogenda step as a step lakini birire chitachiri cyane cyamboliri bigenderete igo totebe obamati bwabo no umugavana ensemo ya magendro turatikana gesiasa ensemo ya magendro ngakibora sengenchonya tari goikera bono ngakiaba chitachiri cyago chibono chi konyora magendro especially ya kurabune omanyite ase county muntu takira nyikire no mwananchi oyo tumite goikera na tole ekero mutagete abonko monyora nerekera ntagete abonko monyora you know egabana ne gabana uruchara agese minga Steven Chwe no betogen asogota goikera ne bwata ngora kinere mwananchi goikerero mheshimiwa Steve okoira magania ye kwayera se bunge maybe kwayetiri kwayabekira se budget iri kwayebwato kirigo cha se executive yakorerwe amagendro no yokora executive no mugavana onye moko bamo agoikere mroberio mwananchi nagoikera nachikokonya kama magandro inche tindaranga nturi ya mwananchi nabeto gukumbisana ekera goteba ngatanya konkera na ibinogenda magendero naro ibintu bigendete gutigera igo nyatale konyikera kanga binte bimbi ikyagera intwega setu no mwamsie noko iwanki mwananchi atagete batebanga para APCD na chitagete twera twabeke budget kere budget ya etire oyo ko implement ne gabana nere timu ya ekore contractor ya ruru ya chire site gasi akodegi yakolekanire igo njinindo chibeno ibintu bigendete gokolekana asengenjo nabarra chinga kichamagegamo mugo chake kiraskia borokyo ba ICD yekerero nande nkarari go gusabanga agokonye ikiraski rikementwe amachiri ndakonya baorokiwa na abaitana ine chinsemo chiri amachayo abekirwe amachiri ndi toro chibono riri nawo tebetinga nandi narenga ibeno ne mebe go kolero benchmarking kero basitego benchmarking ikiagere class kiri ya ICD ase chiward 45 ijena kero setio mutangani singinjena promise tinga ibeno ne rawe ya benchmarking ekara achete na bakero anchete nani kamatebia aba ibori na bana batagita machi nanchiranete igo ngireo ni process ekogera gaba no matekeria tagite na bakugukana kanchiranete toroje kebenkeba igo ngukira na kere pone pacha tegocha kebeko egere gikirane ase ensemo ye chisemi tora so chisemi yake umurobirio no rotari gwe orairo no mugavana bwo kwena na chibasari go cha saborkiwa narenge ase nteba sorongo rwago mu aba MCA mu bwateranira so murobirio ga nandonye mu bwateranira abana inchi bago baibe nomba konyagete no murobirio bwe chibasari nchuma yitebuna kuruna site assembly kwanya koran kuru cheke igasia nenche bona ibeno noko beke budget ye pasari igasi ye county mugavana no koranga barosiri chiform intangasira abantu baje ku ichiform intabo nimbwate committee ye pasari ye cholire ye ward administration naro kurwe county orase ward nabo bakubwaterana koranga abantu bayiruchi form ekera bayiruchi form bayichirigo chiobisi obisi ibugorichi form echeire bosongo ase obisi bachicheki nerire ngbiya nerire bobe bamanye ko kunyirikere cheki ona ate ngosa bokwa bera so kunacha e committee ya chibasari ase award
nge ko report tu naye bose director se committee yo mugabana no maite wane kere cholide igo bago kora no ekere intuano bune intutu takere koba oversight umuntu atenge form njalema na kinkole mwe form gose form yani teteti ncheki magoso kyakateki abete igo form elia konyerua somwana inchi igo tari na namu ikeiri form ye pasari gose kuru chicheki ikiagera manto bibe no mama ite na itukoli mondio na rure cheki no ne yamo aso mwiburi onde bwens osinga keyo sikiagera pop sambaro to gote kero monto a kolega sia bina bona form ikere cha retu una na chicheki chachete wali barara migete eristinjaro setu bali babate challenges tukatuma ma chino kunye bwatinga challenges ichi chabere solved igo no ne bano mugabana na ata ene kia guikirana se meiga e committee ne rera ikirani eta lazima ne mugabana bororo bose abunu gwancha kwa goma nyene gabana ise gwancha ngane ro gochirenta na nchiri gochirenta omwe msianje ngatigange asicheki nenche nchikorwa nena bakogenda aene kineki okuruguru ekobwatekana buna inaki mwebangete bune word ngora ngira bora tware obumanyi bokega semerubiri yene getigwe mumenye kuru ibeno busabore ko ibeno mbakonyagete no murubiri oyo mbakonyagete na bali batakonyagete na bana bate baralamikire twa rosiri list twa nyitomire busongo egererigiri bunga magoso kiabete inkigetaraba inkiatakonyerete yeah. Tikato chase ensemo yechipara kero tware ko arigania enkwanega ase omtanda ogonde o Facebook omwana incho monarega kurukwanga Aizo Denfas agatebange para ya maranga rikendo kwariete ira lakini agatebange pare yo wikira boniga teraikira na buya no yo maite pare yo ni nyama bo tini mbeti nyama nyikiagera pare yo what some challenges nero riamisiani kogenda rikendo pale yo nariteira ngankobere pale yo kuru Kenya yanyore to busibole njanya kolemwa abagaka bakoro bagoteba yali metu 1968 nechieli lakini yabero almost 60 to 70% kyara kana achiete para nyalengo bira kitambia achete bikalema ebitugi bya togoiru bone gente tigalitino morom na makarabati abo nuboraro botabete bwale gotambukie pale yo gochibo basi kera itobe kante no mo bakobo basi uboraro buna rosia bwaedire ne pare yende ya maranga na ko genda likendo linchera asinaro makarabati arule noronto ganyite biro kitambiacha biche ward biro separi ere kandi nayo nandi nakwanira no mwesimi wa Zaid Janda nere igero tanga gocha bwango ero separi ase mbe kwaratire enkwane yo ase ogotaka komanya emeroberio ase ngenche county yago ya Kisii abeke emeroberio yo kugora chitinga bose totebira kitabyo korema kirenga kyaringe yo korema chipara na gochirosia tutaracha semeroberio bunega ndete biragitebyo ebunge ya county mwa bwatrenetiwe asenjere ndewa siaso moroberio bokugora biragitebyo intuma tase bunge igo tokubwatera nibu asoko beke budget isikugora biragite igo mwa begete ekero tu abekire budget intutu esibirie magoko ngaki budget yabeire bono tendering awarding yo kolente biragita awano ne obisi executive na be constitution yagateba intuwa no kwanyanga buna biragita biacha nandi tubiganyire chigori chetu igo ase bunge nyari bari chacha sengenjo understand bigenda ndretembere mo ndi bigo ika ibeno bono ntoganyete ikiagera program tumatunaro stirist lakini natebanga ngocha birikire ward and kire ward into bigete chibeso igo ntoganyete ketotenga ndi bigocha kiara mbateba kadiri njabo yembure yebuna ya suya kega igo unembure nyagokya
nebiro bingocha Erinde tosko bose otomanye negatie chipara chinde nchiroto tamanye chigendera sengencho enga kiene yembura kore ngiri bori eriga oyakoboriga kwanari kwanira sengencha goteba eri bori ya ine eri para ya nere irio megori kendo agoteba nge contractor ya engonga ya chiete agoteba nga abukare chigari nchiagaetire kurende boni gatiri gwete kaige pare ngo kore ya enge mirimo chipara nchirari ibere nero ekogenda mukomoni kanisa agoteba kanisa mukomoni egweta se kanisa mukomoni timedo sana rei agoteba yagaetekire boni gagoteba nga teribu ya contract nande ya engo akoboringa ya chiete a contractor na wote contract ntangani njachete iya tu kuru ne semo ya kisi county na ofisi mugavana contract ye kreata ikanyala some challenges bakamotenenia bagateba nko ligibare contracting haewe contract ye ngai trach kwaegwa e propose gacha yo kubulibira kita pone igenterne yo kubulibira kita na byaguli no byachire kuna bigoche e pale ingoro suwere Bibana sengencho y'abananchi bari bagendrete kurwa ebirengereri byabase namba ito yesimi nabo igonto chikobwata chisimi kumanya na bari y'abananchi bagoteba kurwa se ensemeyo yabino egati yechipara chindo mwishima kwa rigiri korosia enga kiyiga chipara chibwate mone challenge ne yo lya misiani kogenda mbakari kendo eyero ne palinya igoretwe osina igora nandi nera bananchi baganyerete nge pare iyo ne kyekwara ono getye tamangana amakarabati na mangana yomoro ne pale nde bwate challenge de yakirera ekogenda gucha contractor yaetu kirera nandi nere yaetu eye kogenda likendo lya misiani likendo contractor yekera ya tenetu bono nibira kitabia chete korosi guchire kegere chine chimono chibate challenge chinde nchiro rabono chipara nchiro kurgetacho kwenda diangabi kurunyamagwa chipara nero kurunyamecheo kotektenere ya tigreto mo changaintera pare nero neye kurua se tu panero ekogenda irungu kwete taracha yaenda irungu ande achikogenda sakuru ku friends eyo ntu agamba no mwesimi wa Zaire jana ekira kitankero kigenda ete ko nyerema etanane nande chembaka irungu epale ende nero ekurunya ntrogo egende mbaka umusocho egenda sa kuru kumwembe kogera para mwembe kero kwanda mwembe igwachire constituency ngao ne ward ngao utatiga senye chobwanchani kamu request kamatebiri bage pare gotigeru mupako nyari bari aganja kunyitambo kimbaka nyari bari masaba nero yalemiro e pale ende ne yekorwa astokoro ketim asoke ibeno juice kwaroche matoka asmegetu nere contract inere site na nitakeire wocha kiara ni bwate chibasa nchibekiro pake contract ne goteki ni bekiro ne ronko bere dech paranchiro obne yakugenda kabosienya chinde chitakere ko igurwa nero kuretara chitakere ko igurwa nero yagesere kugenda gesera lige tunugoro na nitakere ko igurwa gesere mbaka inani public participation yabeire abananchi banchire asatigariti yake ikinyoro kendete kugamba na ore pale yigurwa egochosoka se ekanisa Yo egati yechipare chine chichirache echinde pale nde kururigena kugenda kuchi Kyogoro nero mu shimi wananyirema nchigendete koba iko ebinte biga nandega setwa tu utanye tu semia ketano iko kero mwaka konyo gotigeriole boni goika next year ngotama bale report katinga ninki kiabeire ninki getaraba
Asingen chokoranga muchando which paranoro narega watanga. Umuchando bono gora se gomentete. Nandi michande nintu abanyende tokolenta. Imichande para yaroswa. Twalente te proposa se county abantu balikwe bakomenteni chipara. Ikyero konyora omuntu simeka urusia makongiro kwa ese chaime urutapara ati chama chali guturumbuka asalie para abande kwanyara mbarale makwabo bakore basimigeze chinsiaga bakepara bono abande likara batekara liya bekiru muntu atebanga nchembogere iri amaje ogenda nemegombo butuko oticha chibara sangorangira chire ko semi asengencho echinichi nemero biro mwana inchabwente ko semi kwa nemero kokonyo buruiro obo nerirende ngabona abantu babeku ba commentain nebinyorombiro konyora abanyene ba maintain tichipara nando konyore pale iyo erebu yalioka igo challenge chinene nchiringa kere para yarosiwe maintenance netakere Ekitorete proposa abantu bali kukere ward bakwenya ko koligere chipara na kichikwa. Erinda tokore ko ase chipara Alex yako tebanga nyamagua bombaki teri kweteka. Yene no ye maite. Ni ye maite. Yego cha nyamagua. Gende liangabi primary. Otare kaliangabi na bombaki erega. Ni ndene ko liangabi ego soko asaba korogonyere uchikomera epara challenge chiro kerembulire nai chipara bono chire chibwate mechande mengi asengincho embulire kera wono to chimanyete director na bigoja chipale tintetembe gochiminyaki Teto so sense mo ya machimbura ne nyinge ganda takone kwa mona sorongo rwusi ego amache nara sobonge kurende mirobiriki kwa bekire yogo tumeka amacha yaiga nabo igo chinsoko kone kyanga abana injine bane kerembure ga ntrate gutwa mbagwate ase chinsoko ne chinyinge chire na se wodi ebe no abo chire side ya 500 lakini chinandi to guchira selirimo na budget to kubeka chinsoko chons kokubeka chinsoko nke mate chwesa chikubaga na se budget Ministry ya Road Senior Renke, eliti, ake education, bono, nevi bintu bigo tigera, bike chinsoko, so far, kire fabrication teacher route priority, to arosiri phase 1, phase 2 nande bono, tugenda tekora chinsoko chinde, amo na amache naro buna wansa a grafti, akorukorwa igetunwa agocha tutari gutumia stima macha yeikire kiduka cha nyantrago twanya tigereti aikire bakaibene nyagitari abantu bagunya kubucha njira kogenda bakuja ngunyo amachande bo nere ya lenge kabosigo ya bate problem hata iti mujumbe nanya rekabisha na ntuntu agore etangende etere county ne stand ne community yachakire kobekerwa amachande ase irungu polytechnic amache abekiru bachakire konywe kanisa skuru nere galia na community bono asande next station tutete kobeka ne binyorombiro bitaranyara bibere na biro binyore getacha chiba kubuchira banyore ne skuru ende na machande kirwa nero twakwana n'umushimi wa Zairi jana nkole mare bori roro nero ni process n'abantu bakiro banyole na ikanisa njale mete igesima kenda ase kanisa nkiabate bam turikwa sete babekeru bam babekeru ne sora togo cha alikirwa mo pastor yo mo na nali mete igesima kiae etakere ko era gesangu ne community ko chakabakere ronj kiae bene merete alimete community sange
nena bwate skuru ko ni college tore investment na barabu bacha batokonya se community ikegera egodi yare onyo kotete kolime gisima kotete korochi soko kotete kwakachano ni skuru nwaliganiri tarige ruiso cha koborie togo cha namachande nale omugaka monda aronto agambete no mu governor nandire nachita kanyaroncho ororo amacha yo contact nere side aike kerera igoro amaguchaka kobasa pride omoario achigoika gesere igoro abantu abange banyore achigoturumbuka mbaka Nyankororo n'abantu nabo be community banyole namachande noro nayega president yaronjeti kurwa kigati mwishimiwa janda mwigeta bateba nga mache bantu bako nyusiko macha kuru kigati achikunyu which constituency chindesiko nere natebe contractor nere ready norarusi ukuru keumbu aturumbuka chenye bisabo ayawutiro nyantoroga tira anakwanda kunyembo amache go ntogenderete go kubeka tua satua negati eyanda mange ekeganja kya ngaf na machande gesiri gorogalia e community nero ni sarende tobolemo e process nero noronko valimiratore igesima kyarege tunugoro machande tayo ne soko nere insege serense nero bono itakire korosiwa nanda abu gesirake ne familia ende nero yaremire ebol yabekire jitangi bakege tunugoro nere community nyora mache ekeganja kya ngaf kya Tarire county ke kwaga gegokonya kwagacha ebisima bune biga ewodi beno mwa bwatandire nekeganja kya ngaf kwane kya konyara muri gesima ke mose bibere twa requested to mu women rep honorable Dolis Donya na to promise ti kegara constituency de chanyore ntube no ngoto lemerale ebo ya igo nero ni process nande ntuganyita ase sector yende here ya mwase omwananchi ne sector yobo chenu ensemo yobo chenu ase ewodi yebenonga kwa bekire emirobero in terms of infrastructure chi dispensary na mariogo na abanyagitari kwane kyamo menyubwe wodi yebeno konyara robokorere wodi yebeno bokorera imboro sana wodi yebeno ntutageti twaga to unyagitari chi nyingi to igwa mariogo amangi togendete kuligina kito ko reduce amaroire na kyo konyora mono to koralenta no ene medical camp kwanyora muntu utanya kurwara medical camp nero kombure ninge medical camp ne yaki medical camp igeko konya abantu gupimwa kumanyanga onde naro konyoro rwalete kegera medical camp nalente baka abantu kuru USA nabona mangina cervical cancer bapimire tuala entre nektari cha Oasis cha wateranire Kristamaren cha wateranire komenta bakabono Ronya hospital njarengo iko ntogendete kuline kitoko reduce amaroire komenta nayo kuwateranatore na community health workers ngoe tabale mechi barora obocha baro bararabia mache bararosia koriginchire yo reduce amaroire once bunena batati beno is benchmarking ko ba congratulations asake nyingima iveno nere yabete namba 4 and then they yabete namba 3 nanda sekisi count nere gotangana ase assessment chirichi gokorwa igo nturuanire tekoranga sector yogo nyagitari na keokuno igo ba kolega sienene komenta na yes nyagitari bina bono ntubwate chi dispensary sato ewodingima nere bo fayemo tubwate nyamanengo bano iga contractor noere tete konyero siabere for 3
kwende tabwate Mary Ward yagachiru na mabati kubekwa esire koera egere county bakora interview banyagitari mbali imete egera banyagitari batomo bantu baitu banyekurigererwa nyagitari ya nyama wa SDA nere contractor trache site lakini ne naboli bakateba nara awarded nere ngochale nere rosuwere nyagitari ende neri kendo contractor nere site maternity ward negendete koroswa igo yaikire asama bati igo mangana health na ibeno level 4 anda buno KMTC cha koroswa agachire mangana outpatient kera sabaro ire bakugenda mate batakere kunganya gocheruguru jomba nerete unabono mo mheshimiwa tetenga contract ngochere site bali banyole compound yabo bachake gasi abantu bagajite chinyomba kale cheme cha KMTC bakanyerete bakamanya nyitari bachiko menyona bali muna nini bono ko batebinga bono kanya koros nyombe icho chirusi chinyambobe ikiagera a contractor kobera awarded na ningo chakere mutinyo yo gatano ase sector wacha numbire mo rigere naro rureri bori rigia ega krato ganda to sanga tata bedire taria kurenda batebanga Ensoko TV nkwandru mheshimiwa Arika agatebanga umurobiro no robo kunganya e prison kurwa se town ya Kisii which anturago akobori public participation tera koreka na se e ground abantu ba country batere mbataiti prison yeyo bataite genteking yao akobori nga what is your take na kagutuma nyumurubiro yomugima kayo ikeire na rare sana se ensemo yemitandao go kana nga abantu bago barabu ba country mbataiti prison yeyo bono yokobori ribori na kanire tari gukana chinguru cyane chinguru cyo mwananchi manifesto ya nekero kubori chikura twatetenga prison ngochere bino na inde prison sikere gocha amachiko naro ya machiko ba constitution yagoteba bantu bande bakore public participation terache koru bantu barategwa prison ngochere kyagaranche dirina kanete kadina kanete buna Steve Arika na kwanete buno muwakilishi ocholire wabananchi ngate abalende kiba tebire eke prisons tutakiri kunganyi gocho because you know prisons nebwate ti disadvantage nyingi kubwa ti advantage na boko nyora none kero moibi otamire muguitu kaimwire moibi gochia yagi ebingora biriko bine ko chakere ngaki nonyo sikogenda nona albosongo akera machamba sia makomwa akoirwe seli iko bago sieke para eli koruchogo ebigita bye bruce ni gari aminyoka lyoka pono gocha gosieka kureta oni mpaka nyabisabo mpaka egasi nebe utatigenje timbu atinguruecho tingurumbu ate nogotebanga umwananchi inakiatage mwananchi okane barata ikonyerenta iko bagoje torangiria bananchi ko bagoitaba njitimbo admitama lakini asebono iga iko bakanite mwananchi nkanite kyagera chino mwananchi nguwakilisha okay bono tigankoboria yabose okwana kwa nyaba y'umwananchi ogo ibeno inkibarata kekera alternative ntwakoleta public participation baganchirana kero mugabana terite China mbabwate amangana y'ikisora usupply electricity witere sora the community enyole stima nande echikwabona business sore echo chikwaga inse y'ikisora nabona nimukobeke vis bond kosi chingeni kere project yeyo mugabana simba kwanete abantu bakanyanjirana tukalika bakaminati tukomerana chibodi sato ward nero mheshimiwa Muracha
ne wodi ne mheshimiwa bale yani tukatebe project ina be toko benefit twins inero bamenyi baibe no twakore public participation banchirani ne yende batagete ne university ne romba akorete public participation kale bagatebe extension ke university be kwali project yende bagatebe onye eyebona bono KMTC se gocha na robeso te una serie baga ekogalegwa ebimbanchete ya igo ebirangererio onye serikali county ya Kisii ya sangire ne serikali enene igo murobiri bala no robwenta abananchi baibe no barakwanira kwanza asenge nchona no talinga abananchi barakwane nelichi koligote e constitution ya Kenya no goteba senaro chomo gavana no muraibwense bagoteba ngemirobiri nero igo bono nyo mwananchi wibe no taranjira na no emirobiri nero oli gukwanira abantu kiagera barakwanirwa wikebone gobona nkota kiagera tino muwakilisha wonde Etikatora swanse ensemo kiritogo chikokorera ensemo yo oborendi naki wodi yebeno na naroremero birio yokobe okobora bwase chipara kwene kyanga abananchi ngutora bade chinga kichinyororo kero bakwene kimero biri yabo kero chinza chia eride aki oborendi bore ensemo yebeno oborendi tobwateranete nabagambi bachief na assistant chief nyumba 10 community policing na wananchi wa kawaida igo obolendi tali montomo ne responsibility yetu twins obo karakali nkora babole bantu bayibire chingoko bachiri nyomba babunire bintu igo twagambire nona ba monene bwa basikari ase ward chipatrol chiwe chigokorekana ekogera kiro monte kero kwa liro monto magani kwa bunaki nekiacha igo namangana security ne responsibility akiro monto nande intogende te ko watera na se konyarekana na soburabu konya gotemande gobeka chitaya se konyarekana ikiagera astagi yarengenga ibenemese igo konya komesere nande nto vegete budget chitaya chiesora nande chitaya nchiro chinde cha sarigete kare oro nimbegete budget yokoranga chitaya chicha rosigwe egere kirase oburabu bobo nasogori ukora sensemega ya magendro tosoe ase siasa umurubiryo umuyasana ko arigania umwako etabwe amamerane ya chigosori kombe kia Steve Arika ensemo ya chigosori ngaki oroberetie na ndendi togotwara Arika Super Cup season 2 bueno togokora season 1 kiagera chi promise nchire na ariete kombe keri final komera na tuarenge timu ya Sabana tole bobe gochere getikenya ntrogo ba kechire chirichikirane abarabara muchesa chondo mubabere oyibara ire banye komosuke gochimoto igeka kerikeke igeka kerikeke igeka intwaganyete kero twagambete no vicious fa Sabana baganyete international calendar ekere mipira ira somutimoko ekerera somutimoko na libarache ekero beta umutimoko mutinyo gatatu igatoka nande babangirwe bono bantebi mipira ya keire yonko bangatore bache ground egere torole nainde wodi ebeno nto abate chire fariche nyinge chire esmani ne chikochi na trinity rasti abana patano satugete bakanyete ne round ye bane baro ba trainiwa bane baro tutara akora balance egere torolenga nande ne intubne ward intubwate chikochi chikobundi sabana ororo kiagera wikana ali kureire kiwankonga to traini chikochi cheito iba wochi kunya kwa aya ekochi kumusiko tiresman cheito kisatugeti nganyete chance chiche na inde na kwa keranero hotel ya Camry Park Kamau
nere nabate timu akobundisa ase egiti kia Nyantororo na abana baito bari batagete training ngonya ko babundisa ni barenga mugeni kuja mwenyeji apone yeah igo gwate babwango ga kugukora chirecho ngo bangore ntundende ntundende yo mupira tugendete kobanga ekogera chigosori tali chiriko bali tukelimo eri tali entertainment tali wrestling nigento te kunaja talents egera torenga balenga twirire motwe komenta na yubu na bono nande ibeno ya fauru kuiro mwana yo mase East Africa uja kominyoka Tanzania mutinyo nane kiagera eskuru ya nyama wa secondary na nanyirwanere kanyora liru beli academy bona abana ngu training ubarororo igo abana nane mbaigete professionals bajete bakamyoka baka Kisumu out of 8 oyo amana qualify which kominyoka East Africa igo nande ntutegete kona cha talents choko minyoka nagamba na Erenyobili ngo chale nere towards the end mutinyo batano egere ntokole michezo egeti Kenya Nyantororo na baminyoki bali bagusindu konya kubakwanira tore bababo mora bali bachete nkoma baiche toronchi sports yase ibeno kiegran to atabete binte bingenga benchmarking wike ekole rubeno igo mangana ne talent bali bamate batera no ino yo mate kuiriria ata no mate kubugige churi bonsi abo talent chinko tore na kitugo chibwa chigende gochimoto igatia yanda mango mwanchumo rigaria asensemo ya magendro nkorengina bora atware enkwana na bora atware eriborio mbuya munase bali bagenda gutuma chiujumba ase namba itesi mina bensema ya WhatsApp na Facebook ase amaborio aino ntuke chinga kitoko bwate simi osangemo na aseyemo numweshimiwa namba itesi 0788 6 maragatano arafu mwerio obeke isato kuri numweshimiwa tigatora so asensemo yoborai tunyako batoko kwandra kurwa sorgongo rwa agusi ngakemero beriage ndrete ya siasa na boigo hesabario como siro mweshimiwa Fred Matiang'i akaba agusi bagandate koyebwatera koboko nande mona bamenye bago baibe no ngakibago tebiri usi bachori bona no ibeno na bago tebanga tieto watse Dr. Fred Matiang'i yeah bamwiro koboko bamoete maite Fred igarenge meremo America abantu bakamutenga tigaiche achikobori kirogo kumwanjira ichikobori kirogo igo bamoete koboko nekera achitiri tangani aboletinga abana musiki bagatera Fred kayokale utagucha agacha kabori ninki mwandangiriria agatebuya ya itete ko ikero kyo buraibense agatetebya murangeli baga ali asengo kolemeremo inchikoli kali rube lyo gotigemeremo akagenda akali rube lyo gotigemeremo agatsaba into ibere rube lyo gotigemeremo na goeta Kenya alole gose ne moitabe na chagusi juice agatotebi na tigetemeremo na Kenya kotorge ya muitabire agacha na basani bali arosiri ase Kenya igolinde tinkoba mamincha uno moteria gatera ya bande otebanga na butuku bwatisia Dr. Fred Matiang'i no mwana ito nande negasi akolete ningia tenda mema enda obuye bukobwate obuye no bwobo kwa mubwatiri ase emeroberio yo oko babeka abagusi amo indubuna barai naki muroche nkwane yesa yo mugusi abarai njubiri mogoso ose koso muri bya mabimo gusi buna ekyama kyago kya yu no kulingana no nche na rigeti Dr. Fred Matiang'i amusani onare sana kama tebyo tagucha UPA ubole likereki angante bimbuye kinekerengelikia lakini akangachi sababu hata ajere UPA nkaranga mbuye chire angante bigwan akolere gasi na Jubilee for 10 years ikiame ke kigereta kwanikane manifesto ya Jubilee
bona ndigera abatame manifestary ya Jubilee aiche gocha UPA. Secondly, okweta okwoisiko riria gweta abakurege tunu bakamate yaya tugwanti twakoire no ine saiga. Nera bakamoa. Igo nani komenta nai bamo bo chairman wisaye. Nere process nero ocha kobare patrida. Ose nani presidential kurase patiyo. Igo no njenga witi turonga teba yaya. Mbiora abwa sole gendera ntukubwata. Abari bande mbaga entrote como puati gochase ensemeyo na bande bari iskombari getie chinga kichigo ikabasoe uno mushima Steve arika no renchera gochi Jubilee abanyite bono turuchwana iga abantu bebe no banjolete na UPA nane nchaka gochechechi hangagati oroche na bara tengo no litwacholete gosino mungao abande batangasire nga chinga kichigo ika aseboni gambara sibare nora sore lakini chinga kichigo ika no chinga kichigo ika abantu bebe no bagontenga genda Jubilee inkyogotigera because one gotokora bana abantu bagoteba nero tebire ngana bera aseko ba 6 piece ngai no anchayo barumu barosiko ekogera ninga kiego ikanga naki ensere ekogera na kyokonyora nga chinga kichinyinge buna bono sigetama chiko yepatieto tera tuantera nga totifekti abande bonsi nabande bali chigasya wao echinga ki chitaraika ase agia emerobirio yokonekeo ase toigore enamba yesimi numanchu muri na chika komanya 0788 maragatana alafu mweli obeke isato etino sange no mwishime wegase sto mwishime ka twali kwali ganen kwanega iborio ndero yachetenga emerobirio nere oro ya machuma chama chumanya chai no bamaite montonaro ko boringa emerobirio chama de chunka yeikeire chiamate amachuma anya chai kwa yaigore bosino ya maite na chai kuru akwete miakerenga yairi bona chiama cha njiro cyari gukora cyari kwero kama chuma yabona cyari kuboringa emerobirio kwa bwati yo kubasira kayekeire onye muntu uri kwero kali chuma igombo yasangira intwazo manye yasaga tekaki chama techo cha machuma na batare kogera ebyombe binge ngakeri ya moyimbi asike tu ibune chinkoro machuma bintebi timatio sera rombiro. Hello Nsoko TV. Nsoko TV. Waire karibu sana ngotoko sanganera. Oyo akuru kusaburu ni maera. Kuruchinsa moja triba lakini enkaya itoere nyamecho. Nyapara 4. Mwesimi wano yo ito. Kwa nginya para 4 mna manyete. Ono egento nago kiguno mwesimi wa. Epare ya kwanalia maranga nero ko tuete mechande menene sana. Nande anene mono ndubate sekta ya mataboli wa kuchinsa mecho. Etoko nyore changamoto nene sana karo jigali jibuje kuya mataboli ense meywe. Jiwa kwa mai para nembe buna likendo kwa rule daraja kujiri kendo buna bono gakagere gweteka. Lakini buna erego to isanekire. Umbulesire para ive erosikwe. Nekerengere kyo mwananchi gwa gotebanga kwa bekire emeroberi yago. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Karibu sana ngotoko sanganera. Nkuru kumare jo. Kuru majo gaburagu. Njebone turahacha kwatayo mweshimiwa. Agendera kolega sia etakira simawe rumugaba. Era focus yega sia egera bana inchi boka mbali yereti. Mugaba na bwiga sia muzingi. Bona era tigabe kibirengere bya sia sia abana inchi boka ba maki. Nja ina aja kwatayo mweshimiwa. Uyo rure birengeri biaye gago. Hello Nsoko TV. Hello. Hello Nsoko TV waire ngotoko sanganera.
Hello boyre ndo koiwete otoko sangane. Yes, Clinton yo Lamek mengi kurinye Mira Township. Karibu sana Lamek. Naro kwa nregente kama mheshimiwa Steve Arikateba to about 6 piece. Nare kumutebi munere ntumu maite bakanyamira ga. So tabwena ndiko bwa mangana matianye nga ngokwanera ari guru ya Jubilee na 6 piece abantu bagwa kachikora n'abana inchi. Na agenda independent indroje mna okonya sports n'ebintu binde. Magana yo cha otebanga ni pati eme utenena gusine arongo to siriyere ngenjera nkuru bari batoyete kuru murima epati yo korra ba yetamire ba kiroriji. So wikaba pime sana tara ikakuru sati ya UPA ngenje bosia bintu mbiri bitegero. Yes. Lameki uri ngeriga gutotaragendera nabo kurende gati ya mabwe nchakire ya Lameki tinda tebanga ngotigatore chama cheito na tebona ntubate obisista okora na indi buna bono chipati chiga nabana inchi turuchi chini ndo obisu mwana nchi okotenga vera independent tokoe tigara UPA ose kabe Jubilee nai igo na yate banga ya ngabantu kutami bare ku Jubilee tindara chibantu bagutama kuru buna bona iga utatigane ne kerengererio nare gari ote banga obo amate bwa no mugabo na mbosa riemeroberio no nche ngukora ndigasi manifesto yane yote banga ki emeroberio chama manifesto yane ye ward ekeron taraigu ribagari ko wakirisa kitachirichane natebete ntokole nemirimo n'abantu bachorire bona abantu bachorire president ne chorire ngwatregas gavana na chorire ngwate umujumbe na je ngwatregas yente ke togo korai wika ikiagera une county kuringana neri chiko umugabana nero raliriko kandi no tubekete budget umugabana nabata apande sago perspective ya development igo toko bai wika ingokole gas go sente benga bono ndete okora no mujumbe sairi jana so mugabana simbarati tete okora gas nere iga buturasire iga sichiga no kobwaterana tororengana kitogo ikera abana inji baito twikirani jira jiri twabarierete ikiagera oyo muntu olibeno umugaba nintegete kura yahe umujumbe natete kura yahe n'umugaba natete kura yahe ibake president natete kura yahe nigo mujumbe batako y'abantu bibeno gusa umugaba batako y'abantu bibeno ikiagera inchega simbekire no koira maramikaria ibeno igo tindate banga Jitini kolegas na mugabana tinakagas na mujumbe manifesto ya ninje sikete na batanga ni kolegas na bantu bachote nare oboria ase para nkorengate baria maranga ase emato baria kure munare nero bodi kagindura neri iri masake njuna tiri bwate ne para abatabenge para ne kwariete ira yokogore para enya ikorwa nyankorore primary gochia umosasa tera achaka kero komentra no yote banga nkwari ira osabarindo yikiranie no kiagera rectambiro gocha bire ward narinya parenye noramba tagete etaya norongande ko babangera ndetaya echiro yabe irali nye parenye yakinire chiro nerali etakere abanyina barona basaye bakera bakora byasara bamenta chinsake asoko nige suntike ko bainokia mapema epale yateba naliteira lakini abunyankororo nondo setie skuru waitera Safaricom egende to wakwe prasta bana iga Safaricom M-Pesa banga 55 million no modern school ero intina batebeti iparanero barakora public participation banchirane ipali to natebeti masan chief na kwani baka matanga mara gatatu ngotaba ikaranse epali yiguru egere tubaroseliet inche esemo yane na tebrik baokora ninganyite esemo yabo na roba kole baka najira samatanga lero na kwane ile nsoko
igo bono no utere ngaki tiga karanse kera gero mopaka ase wadi yake omu de wadi yeto ni pali inero yatanne to mopaka mugambi ugali na gege bomirane egere pali yetu nintu torose pali Ekonye abananchi tegana nitura wata chisimi birisa tugaiga. Hello Nsoko TV. Soko TV. Bwaire karibu sana ngoto kusanganira. Yali nyamara mabe. Kora network ya mwangira huyo. Hello Nsoko TV. Ala soko ondiki. Bwaire karibu sana ningoto kukwana. Oino uli kongo kiongongi. Mheshimiwa Steve yara aki kero kia na okere ino muntu kwe bangete. Ino muntu kwe bangete. Ndiye mano yurure birangeredio gabu. Hello Nsoko TV. Soko bwire. Bwaire bia. Karibu sana. Ripoti yako ndiria somo mheshimiwa. Kuongea somo mheshimiwa Steve Warika. Tuchingwa watu kwa senia na ndio ya kwa na ki. Tairwe ra tariere bwe kwa wera segura si atinene ra wako. Ere no como te mpongeza el negocio. Ande nda kwa que tu wati bebaga. Eno murai wewe wati no solo yo harai. Agendre ya sabe ya como tenía kwa Nairobi. Bemano gabu oyo ne rurure birangeredio byaya teatro go ngo kya gata. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Yatubate eyo mwiri ogaiga kero tukuria gochia gukorera irinde tumanye na raria ya abananchi bagoteba nare gaigo gukwanira Kabosi Nyanturo Road ngoye ngoye kwana turete tore we eyo mwiri ngaki. Hello Nsoko TV. Nsoko TV, hello. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire sana karibu sana ngoto sangana. Oyo Joseph Muracha ino mugambiana kuro iveno what. Mugambi ndiga kwana maana kabisa bya kolide. Nande na watoroje ngaera ntuta. Nimbo na awasoma limuru gali tia sense moji parasali. Iraji ndibagiri buyati nyole mwana ole form 4 nsanyole lakini aso mugambi Steve Warika eren tuta mugambi na kuyo korengi urure nkwana gora chiko ira ndiati katura bwate iga yo mweri ogaiga nto siekero yo. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Hello Nsoko TV. Waire nto kuigwete ngoto kosanganera. Na Kirinton na mugambi Steve Warika waire bia sana. Waire. Isa matikara ngonera chos patira chona na grado. Steve Warika ni gongo mataipongesia sega sia kora. Kiara no ni pare ya te ba irungu e kogenda irungu skuru na ndege onto kaya ta fence na ro ke na ro kunya goita ngora na na ya nguli were buya. Evira kita bingure ta maja wete kando gona nyang mo bonge singo motei na endele ivo tuko pamoja. Bia mano Karen ndiri bato go siekera tigato sanga na waire bia sana Karen ndwara go siekera. Tero ikari ngiro mona ba wa sera ro moraria. Nago kinaro iro mo ga Steve Warika afuna ade ko muna ko ko mulwa mangana ya para mara bu PC county. Ita ni mungwaneria. Ama igaikire na igule. Ama igara bona mwenge yo ma tena nyiro mulari ba yo minoda ya Steve. Oh. Mbia pono ga kina go gire ko ram mbia mo ko le ga ina bugizi no ka nya miranje. Ega ya on ngora ne ngire ga jo mura imbia mono ga ki endra ko siran lai ko yo mo te bira butu ta munan jan dina le ga muna kana na jira bra ko me kira kini na ni te ya ba ta ni ba na ko me ko wa we ko ra tintu. Mbia mono. Mwina kare ni gago twaire uno ibo mwiri nabo tuchakara kwanza tutamwerinde utobeke buyantu tamwererie ya goyo gorige ntunde akabere yo MCA bose tutam
erie manyire kero kore ne negatia mabori ari abananchi ba pali yare kobori ya kabosi ne ri koru nyantrako egende mbaka kabos round yeri njale metwe kegera yara le miru kabere litangani kero naro usire koru kuchacha tuka request mheshimiwa Janda njale metwe na bono nanyibegete program ye rami lakini kando ni rami etaraika rami bono iga contractor negende koba wade ere mukuru nyantrogo bakalande material igo korale mwerero kegera sinara no magena asokire aratena magurichiga na etimu ya enja ete kanyerata ige ina no gukwara no baramu eri akabosi igoro kole mwere na Stanley nere ngo boliare nga nyabisabo gocha nyakebake school nyabisabo che eyone palenya nyabisabo nyakebakonchira ibere nero ekoru nyabisabo egende nyakebako echiko soka nyantrago nero inya eye no ine nkoro enya yego eternero nyabisabo eso nyakebako ende nyakebake school chinjiro asiro sina chinjiro somoro bilbo yende njabe kutumo change ya nyakebake yamu anita kere kwirolero ne yende netakere kwigurwa asichinga kichiga nero mbakolete public participation nero ni process na bange gaiga bagoponga sire batebenga tutam no maite nche ongo tebe bantu egasi yewe kwana egasi kwane assessment tokolero kiegera one kirigwa kolire nabo gekorekana kirio tarakora no utagetangasa yani okonyoro gose no monto kugorera gose ne maski gose ne geraringo akerio gigweta kikiabeire ebinto bigo kwana una nchase word kotenga ki ebinto tebikwana una bono nyankoro no genda obolige skure ngoka na bakote estivarike iho kendi kiabeire nabo gekorekana tiga tobwaterane ekiagera torolenga chinga kichiga twasiye tukaiwo bugambi na nento tigalitima tukabira tatu tigango tokole tugusinywa bantu tubekera max okonyaro zikonyara otomuka wa appreciatinga abantu na appreciate chinga kichi bakote kiba biroge bitari bye family bino byo mugakalika osomongi na tabita yani oro obumerite nganaye kirage ngano bulo mubweso okoro ebinaba na incho kokoregas bakunya gukobekera amax no mheshimiwa Steve Arika twasangira mange kurende tiganko yari bageriga ase ekamereri mukwandro mugusi nabo igo mwanchu murigeria no menyi bwe wodi yaibeno enkwana yago yemwerio no wakambiye mono Soko TV na management directors kotenga ambiye mono neyiga asoko to office ne office kwa to ireri baga dio kwanira wa kachi baibeno na Kenya ni jumura na bali isco chigasi chiga no kubwaterana chigasi chiga nchiri mwando gotigera muntu chigasi njibwate constitution engakiokoba umuntu namaitenga ebyake tane koera na nenkwira nanda 790 ande banchorera chigasi chiga togochaka kwero kabuna aina basi maitendire umuntu mwana kabwatira mupira kwiruka basi yagi toko babazi ikaniri to koraki ugweroke to gweta bono iga chako te abantu nga yete bwati acting yoko tanga kinga nje tine acting gavana tine acting muchumbe tine acting mu MCA enega sibwate constitution ya Kenya igo kwa sauri abantu mwenye ina mono muntu chako tanga na yo acting binte bimbu acting enemere mo ya constitution ire bakemia ketano ndo kuboli kirogo ibeno kuboli tiga aitene ni ariganire yo gukora magendero ichanto bagana abantu baita samatusi kuramana abantu ebine byo ndasha ule abantu baitonga ki
kiro muntu tigali kiro gikingore kikugera una bono ndo chancellor nyanga bugambire Mheshimiwa Tom Gambire Chacho Gambire bani baro ba siribna babanyantari bagambire iko eye development continuity tindi ogochigotanga ko bacholi gose bwo mwali gose mutangani chinga kichiri montaro office mamasikani akora office mochachinga ki inki akora yago chachi monto ngaketare ka kurwo e constitution ya rwete nga emiaka 5 aki gotoka ngai wa kolire emiaka 5 tora akora kende pitane nki okori kiagera naenda sichipara chinde na bono nere koru nyebisabe kogenda matuna nagambite no Mheshimiwa Said kando nebekire rami process ye rami lakini nagambite nere kabutenga asinarari erebobe tarikoeteka na talent mujangara abeka tuganyite kere contract nere Said chiro sikutora akora fast 8 asichipare chasarekire chinyegoetera tuganyirite process yerami igo tigato saberane chinga kicha guchimotu cheikira sema gukora assessment akinje na tete anto bibeno banja gonkolera kero mwaka igo bane ibatigaliti niyo makoyo omwari tigato saberane ekogera twaberane yoko kolera bobe mukolera buya hai igo ntonya ko ibeno kisi county muntu tayo kwana iruge Kiswahili ekegere na nini abantu bonse nabagusi onye nechiko chigwa kubeno onye no muntu gochoro no ibeno rachoro tali musigisi tali motendo raje nabantu baibeno bakwa mwanga bono iga Steve tuachorire na tomoko bako kose Steve na tuatebire ngaki okoirena iko binte bitor ko twara ndamwamu ikyagera noko bwatera na kinateinga nondo bwate kenda sakolente ibeno jeninde was tigabantu balente tubwaterane Mbiamono Mheshimiwa Steve Arika mbiamono mwanchumo rigeria naye kwaba oyo komo bwatania senkwane iga togote bambiamono chitaikando chitigarete isano neibirira gichinsa isato chia bono botuko oto ikero mweri ase enkwana ya beno botuko bwa rero mbiamono ase Joshua Nyauma na Felistas Kabendi kure studio akabere bainikiria marugine chibicha ngochara senchire nkiana bego mbiamono ayo mwanchumo rigeria watoma ujumbe watoma enkwana ya gekerengero na bego bali ba kesimi tusanganya saika wanchanande tokonyore gesio tuchiko sangano Mheshimiwa Steve Arika ase ebiro binde nchenkoro kwa Clinton Ondigi tomera na semesa ya maya korwen soko chinsa isata segeka egekayo kerebuso